chi'n teimlo'n gry? Da chi'n meddwl bod chi'n mor gry fe hyn? Na chi gry, de? Dwi'n medru rhwygo tisiw. Be? Dwi'n ni ddim yn gry? Beth am 2 tisiw? Da chi'n meddwl? 1, 2. Yey! Dwi'n gry. Da chi'n cael reslo braich, da chi'n cael rhyw gystadleuaeth felly i weld pwy sy'n gry. Do'n ni ddim pan o'n i'n ysgol, achos dyma be o'n i'n medru wneud, just rwygo tisiw. O'n i'n ogyn bach, digon eiddiw. A o'n chi'n meddwl be? Fyswn ni wedi licio cael power up. Da chi'n gofio fatha gemau fatha Mario Kart ag ati. Mae'n medru cael bwyta rhyw madarch ar hyd neu beth mae'n brrrrp, a mae'n cael ei egni yn ôl. A pan o'n i'n fach, o'na rhyw gartŵn ar y teledu, Popeye the Sailor Man oedd o. A pan oedd o angen nerth, mi fydd o'n estyn tin allan o'i boced, ia, go iawn, tin o ysbrydgoglus. A mi fydd o'n agor y tin, a i lawr o, a mi fydd o'n cael power up. A mi fydd o'n breichio o fynd fatha morthol. A mi fydd o'n canu wedyn, I'm strong to the finish, 'cause I eat me spinach. I'm Popeye the Sailor Man. Ag. A ni power up. Ynde, bod o'n cael nerth fel yna. Wel, mi gen i rhywbeth chydig bach yn fwy galed fan hyn. Dwi'n mi wasgio. Fel bod fi'n ddigon cry i fedru rhwygo tissues pam fo hynny i angen. Ydych chi'n gry neu ydych chi'n teimlo fysa chi'n licio cael nerth o rywle? Wel, stori felly sydd gyda chi heddiw. Stori oedd o ar ôl y Pasg pan oedd Iesu wedi bod yn ymddangos i'w ddisgyblion am tua 40 diwrnod rhyw 6 wythnos, hanner tymor ynde, rhywbeth felly. A fyddwn ni'n cofio hyn chydig ddiwrnodau cyn gwyliau hanner tymor, cyn y Pentecost, cyn y Silgwyn. Mi nath Iesu Grist ddeud rhywbeth i'w ddisgyblion cyn o fynd i'r nefoedd. Dwi'n dweud, dwi am eich gwisgo chi oddi uchod a nerth. Arhoswch chi'n y ddinas, meddwl, nes eich gwisgo chi oddi uchod a nerth. Oedd rhyw glogyn o nerth arbennig. A mi ddeud eto wedyn yn llyfr Actau benod gyntaf, a hwnnw dwi'n ddarllen i chi mewn munud, ydy pan oedd o ar fi'n esgyn i fyny i'r nefoedd, dwi'n mynd i anfon fy ysbryd glân arnoch chi. Fel bod chi'n cael nerth i fod yn dystion i mi, fel bod chi'n cael nerth i ddeud wrth bobl eraill amdana i ac am be dwi wedi wneud. A wyddoch chi be, chydig rhyw 10 diwrnod yn ddiweddarach, dyma, a da ni am sôn am hyn ysgol Sul cyn bo hir, dyma'r ysbryd glân yn dod ac yn ei llenwi nhw, nes bod nhw'n bownsio nôl amlaen, llawn cryfder rhyfeddol fel yna. Wel, beth am chi trio rhyw bon braich i weld os da chi'n medru pwydy'r cryf ohonoch chi. A rhyw, fel un. A trafod beth sydd yn neud chi yn gry. Pa fwydydd sy'n dda i chi cael magu cyhyrau a beth eraill i cael nerth. Beth ni angen fod yn gry amdano fo yn ein corff. Ond dyn ni hefyd angen bod yn gryf yn ysbrydol yn ein calon, yn ein dilyn Iesu Grist. Dyn ni angen bod yn gryf ac yn ddewr. Ac yn y stori yma, lle mae Iesu yn deud ffarwel wrth ei ddisgyblion, i ddweud y gwir, chos oedd o'n mynd i fyny i'r nefoedd i aros efo'i dad, mwyn cael gweddio drosto ni a'n cofio ni o flaen i'n tad nefol. Dyma dweud, dwi'n mynd i fyny'r nefoedd mwyn i chi cael yr ysbryd glân a cael nerth. Dwch chi wrando ar y stori efo fi. A dwi'n darllen o llyfr yr Actau ar benod gyntaf, ar adnod gyntaf. A mae Luc yma sydd wedi ysgrifennu Actau yn cario mlaen lle nath o orffen ei efengil Luc drwy sôn wrth y Theophilus yma, person nath o ysgrifennu'r llyfr ar ei gyfer. Annwyl Theophilus, meddwl,
Ysgrifennais yn fy llyfr cyntaf, Efengyl lyg diw nhw, am y pethau a Iesu ati i'w gwneud a'i dysgu, cyn iddo cael ei gymryd yn ôl i fyny'r nefoedd. Cyn mynd, dywedodd wrth yr apostolion beth oedd am iddyn nhw ei wneud yn nerth yr Ysbryd Glân. Am bron 6 wythnos ar ôl iddo cael ei groeshoelio, dangosodd ei hun iddyn nhw dro ar ôl tro, a phrofi y tu hwnt i bob amheuaeth i fod yn fyw. Roedd yn siarad yn nhw am beth mae teyrnasiad Duw yn ei olygu. Un o'r troion hynny, pan oedd yn cael pryd o fwyd gyda nhw, dywedodd fel hyn: Pidwch gadael Jerusalem nes byddwch wedi derbyn y rhodd mae fy nhad wedi addo. Da chi'n cofio mod wedi siarad am hyn o'r blaen. Roedd Iesu'n yn bedyddio ar dŵr, ond mewn ychydig ddyddiau cewch chi'ch bedyddio ar Ysbryd Glân. Pan oedd y disgyblion yn cyfarfod gyda Iesu, roedden nhw'n gofyn iddo o hyd: Arglwydd, ai dyma pryd wyt ti'n mynd i ryddhau Israel a'i gwneud yn wlad annibynnol unwaith eto? Tebodd Iesu: Duw sy'n penderfynu pethau felly. Does dim rhaid i chi wybod beth ydy'r amserlen mae Duw wedi threfnu, ond bydd yr Ysbryd Glân yn disgyn arnoch chi ac yn rhoi nerth i chi ddweud amdana i wrth bawb yn Jerusalem a Jwdea, yn Samaria a drwy'r byd i gyd. Yna, ar ôl o ddeud hynny, cafodd ei godi i fyny'r awyr o flaen ei llygyd. Dyma yna gwmwl yn dod o'i gwmpas a diflannodd o'i golwg. Tra oedden nhw'n syllu'r awyr yn edrych arno'n mynd, yn sydyn dyma 2 ddyn mewn dillad gwyn yn ymddangos wrth eu hymyl nhw. A dweud: Chi Galilead, beth ydych chi'n ei wneud yma'n syllu'r awyr? Mae Iesu wedi cael ei gymryd i'r nefoedd oddi wrthoch chi. Ond yn union yr un fath ac y gwelwch chi yn mynd, bydd yn dod yn ei ôl. Digwyddodd hyn i gyd ar fynydd yr olewydd, oedd rhyw 3/4 milltir i ffwrdd o'r ddinas, a dyma nhw'n cerdded yn ôl i Jerusalem a mynd yn syth i'r stafell honno i fyny grisiau yn y tŷ lle roedden nhw'n aros. Roedd Peter yno, a Ioan, a Iago, ac Andreas, Philip a Thomas, Bartholomeus a Mathew, Iago fab Alfeus, Seimon y Selot, a Judas fab Iago. Roedden nhw'n cyfarfod yno'n gyson i weddio gyda'i gilydd, gyda mae'r mam Iesu a'i frodyr a nifer o wragedd eraill. Mae chi stori, ynda? Chi addewid sy'n gan Iesu ar ein cyfer ni. Mond i ni gredu yno, bod o'n rhoi nerth i ni drwy'r Ysbryd Glân i'w ddilyn ac i cael newid ein bywyd ac i dystio iddo fo. Ond mae gennau rhyw weithgaredd bach i chi fan hyn rwan. Beth am chi gymryd rhyw 3 stripyn o bapur o liwiau gwahanol, sydd yn bosib neu gewch chi lliwio nhw wedyn. Pan mae rhywun yn dod yn Gristion, mae'r Ysbryd Glân yn dod i fyw yn ei galon, yn ei chalon. Pan dyn ni'n dweud bod Iesu Grist yn dod i'n calon, dyn ni'n sôn am ei ysbryd. Mae'n dod i aros efo ni drwy'r amser. A mae Iesu Grist yn dweud bod ei ddisgyblion, bod yr Ysbryd Glân yn helpu ei ddisgyblion yn gyntaf i deall mwy amdano ac am Dduw, i dystio, sef i sôn wrth bobl eraill am gariad Duw ac am Iesu, ac i fyw mewn ffordd sy'n plesio Duw. Ni'n cael y power up yna, de. Beth am i chi ysgrifennu deall ar un striped, tystio ar un arall, a'r gair byw ar yr un ola. A mi gewch chi osod y stribedi yna mewn cylchoedd a'i plethu nhw efo'i gilydd, fel bod y 3 yn 1. Mi weld os fydra i wneud hynny i chi. Mae ni'n gyda'i stribed melyn fan hyn. Dwi wedi ysgrifennu gair byw arno fo. Ac wedi rhoi o mewn cylch fel yna. A dwi wedi plethu gair tystio drwy hynna. Oedden ni'n gweld bod y byw a'r tystio yn perthyn i'w gilydd. A bod ni angen hefyd deall. Fel hynna, dwi wedi ysgrifennu deall ar hwn. Ond tybed sut dwi'n mynd i wneud hwn? Dwi'n mynd i wneud o fel cadwyn. Fel yna. Dwi'n mynd i plethu nhw gyd drwy i gilydd. Ond dwi'n meddwl mi wna i hynny, achos gyda ni fod i weld bod y 3 yma yn perthyn i'w gilydd. Dyna na i rwan. Gan obeithio bod y staffellwr yma yn mynd i weithio i mi. Can i weld 1, 2, 3. O, da iawn. Dyma deall a tystio
a byw yn gweithio efo'i gilydd. A gallwch chi chwarae hwnna ymlaen, neu chi gwneud yn llawer iawn taclusach neu yn deliach efo yn eich ffordd eich hun. Ac yna, beth am ni ddefnyddio hwnna rwan fel patrwm i'n gweddi. Bod ni'n diolch i Dduw am roi'r Ysbryd Glân i helpu ni ddeall y Beibl. Mae ganeuon am hynny, does, yn caneuon ffydd, lle'n mam neu dad helpu chi ffindio hwnnw. A plis helpa fi Dduw i sôn wrth y ffrindiau amdanat dyna'r tystio. A plis Dduw helpa fi drwy'r Ysbryd Glân i beidio gwylltio gyda fy mrawd bach. Beth bynnag ydych chi angen help efo fo, os oes gennych chi ofnau neu falle, a'r glwydyrodd Ysbryd Glân i wneud nerth i mi fyw fel Iesu. Diolch i ti, Iesu. Amen.